Sok edun lo. Non long me. Jamai la. So phone, hala a display pen a touchpad mane ko-an si kesemar lo ma pulo tangte hedi, adam jum-o. Mana? Pesa, pesa do. Pesa do. So, hello family, angton hanta adap keme kardom ho. Lapen abangke family, non abangke, non hedi, non si kethur le. Lapen abangke, ha hong a background anta mane nangpaklang pa dei, non si thurlang mati. Masi, ini ke brush, pini nang mari-et ajat alo hedi. Brush mari-et lo jo. Dak aphan lason lo. Non abang hedi, aina along si kacheklan po ya. And don atum, non malom thulok tu ke hedi. Hem kam klem ong chethan jok plo lo. Mane yo, ebang he. Ekdom black color. Black color lo. Non malom ke. Ako lapen abangke phone ta hedi. Nang me ajat alo dei, lahelo, a phone ta yo. La nang theklong lo bo. Mane koson men si keme ma pulo tangte hedi, ephrang nangthan pon bompo dei, nanglitum aphan ta he. Lapen abangke ekdom excited pik an lo, mane ining arong pik lo. Pu ajat he family, la phone he medet lo mar hedi. Masi, ador ejum pen masi hedi laso phone eme lasi ning arong pik an lo. Mane ador so pen asonte hedi semar un-elo, a display pen a touch mati di hini mati. Masi ador kom pen longlok, masi mo an hedi nangthan ponpo dei, ador jum pik an. Laso phone semar lo pulo tangte hedi. And don atum non abang lo pulo tangte hedi, hong scenery nangpaklang po dei. Okay, don atum, mane a vlogs ke shooting tum ong lo. Halaso ahut pen masi shoot longledetlo, phone henodak mati dei, alam abang lang janglut mati. Lang janglut lo masi non si melang mane, apar nisi ko-an, lo ho. अबे जल्दी बोल। Apar nisi malom pen lo, a phone eme abang hedi, 5 days back ke kedo, dopo bon, 5 days, 5 days lo. Masi halaso ahut pen abang, a vlogs abang shoot un-edetlo. Mane hedi, hem ta akam jingkhan olo mati dei, sok elok lo mati. Lalo. And don atum non abang pulo tangte hong a scenery nangpaklang po dei nanglitum aphan ta. Ante to, nanglang ano dei. Ta. Chalo, cameraman. Okay, don atum, ante non abangke yo, hong scenery lo. And lapen a weather lo pulo tangte yo arve jangsir jo. A weather abang hedi. And don atum yo. La ni. Hey. Hey, what is your name? Hello. Ke don atum jo. Pu hem short hedi. Hem, sok edun lo. Non long me. Jamai la. And don atum jo. Hey, what's your name? गजब बेइज्जती है। Aja. Ja. Aja. Hi, putu no mo. Pu hem, sorry. Okay, don atum, lapu iphi abangke, kopi ahormu si bi-olo ma pulo tangte dei. Yo, sok ti, sok, apar nisi kejor he. Apar nisi kejor, sok lo, amatsi nangchingthum thela pu ya, non anta. Oi, pi apot lo ho? Oi, arek nangpilang tho. Lang lang ante kelang choji niki. Kelang choji tho jo. Okay, yo. La netum methan ta. Ai, tangpi. Ba thurdap o bo nang eh. Netum. Netum pen anta nang suna thurdap bo. Netum pen ta di latum si thurdap ya. And jo, pu netum chatai lo pulo tangte. Pulo henlo. What is your name? What is your name? Alang methang nam juthu rong ayar. My name is, no, my name is Pooja. Ali nang men he? Pooja Bipi. Oh, Pooja Bipi. Neke anta nangchethan the te anta. Ha dukan he, ha dukan nangdun longle pulo anta. Ne dukan dampo mati no. Ok nam dampo di Pooja. Parke. Okay, tang atum te, ha dukan an damji pu ya lo. Non abang lo pulo tangte di lapen abang. Pisi nam dam ma pulo tangte ok kachonam dampo mane arni dingpik an lo ok kacholongle hedi. Masi ok chonam dam chomlang pu ya lo lapen jo. La jo Pooja ta nangdunpo. Mana? Pesa, pesa do. Pesa do. Dambomlo de, dambomlo. Ok nam dam he. Okay, tang atum, adap prang prang ta ok nanglong-elo yo, non abang e. Lapen abang ke, arut abang na arut do ma, mate konat lo ma pulo tangte, Satgang. Satgang lo, arut abang ke, Sarsenot arut. Yo, la netum Pooja ta, lapen jo, lahai jo ta, sob dukan angse lo. En a-ok abang lo pulo tangte mepik an jo. Okay, tang atum te, non abang ke ok chopon chom nang de ho, sapso bak sete. Arni dingpik lo cholongle, lalo. Tangte. Pooja, ok pon nang de. Okay, tang atum jo. La netum Pooja lo pulo tangte angkul chip nampon-elo jadi. Chongtung lo mane? Ha? Oh, chongtungpik an do. En tang atum, ok ta nampon-et jat-elo, non abang ke, hem damthupo pulo jo. Lahelo ok. Lapen ladak abang hedi, adap prang lote ok nanglonglo, ladak abang ke hedi arni abang lo, mane. Arni abang ta longlo, en lapen abang ke Satgang an vang nangkoklo, non abang lo pulo tangte hedi, ha netum arong abang ke ok ave mati adap prang prang lalo. Lasi dan vang nangkoklo jo. Lapu jo. Oi, tiko. Lang ok jat anta hedi dolaplo de. Okay, tang atum, non si hedi hem nangleng lang, lapen ma hem ma nangleng-elo de, lapen abang ke jo. Pu hem sor atum lo pulo tangte ladu cholok jo. Jo, lata lo. Pooja ke chokhokpiklo ke. En tang atum, ahan mane a-ok abang van-elo jo. Oh. Parke, mane hitu nam chalo, a-ok he. Hitu nam chalo. Ba, laso mithan ne jisu pik jo. Hey, Obi. Obi. Damai. Tampi. Damai. Damai. Okay, tang atum, ante, amo pen laso phone, hala a display pen a touchpad mane ko-an si kesemar lo ma pulo tangte hedi, adam jum-o mati amo neli phasa ko nangthan mati di nanglitum aphan he. Masi laso, ladak si dolo ho, lahelo jo. Display ta. A touchpad abang hedi. Ane phlok joklo. Touchpad abang he, var-elo. Mane a phone along abang he, lang ejang longle lang, amatsi hedi arlo an abang hedi a machine along an abang he, lut longle lang amatsi la, Lapu e hedi lapu a-phone display hina si hedi lapu lut choklo, amatsi hedi a-display abang damjuilo, amatsi a-phone abang hedi, thangthe la a-phone ta lahelo la a-video shoot-i he. La non la video shoot-i helo. En don atum non abang lo pulo tangte cinematic na nangpaklangpo dei, lahenlo to te nanglangnon dei. To. Okay, adam abang lo pulo tangte hedi, 1600 vet la ho, a-display pen a-touch lo, hini he, a-combo he, set hedi, 1600 vet. A-fitting charge angton lo dei, lake, 1600 vet lasi adam ejum pen hedi longloklo. En lapen abang aning chekorongpik anlo, don atum. Ako puthot nanglitum pen achingki thulongpo hedi. Ekdom kopisi kipudampo ma mane ning arongpik anlo. Mane arni dingklui pabonpo yalo mane, vlog sa selam longle hedi. Amatsi non abangke irui bak si dochotlo yo, amatsi semar ta, semar amlong chitlo, amatsi non abangke nanglitum pen chingki thulonglo. Ante to, lapusi vlogs abang nangpaklang ponbompo dei, nanglitum aphanta tangte. Okay, don atum jo, ok amen pu. Non alomso nanglang, 5 minutes bak hedi nanglang. Lapen abangke. Oh, ha? He mati. La ok aphansi hedi chonghong dinglo. Don atum kangchir onglo, mane ahut adak pen ok ta chopon jaije the hedi. Ok ta hedi chopon jaije the ebang hedi, ekdom thang akam ta klem un-edet ti yo, aini laipo yo dokok ti lasi ok ta hedi ahut dak pen ne chopon nangkok. En don atum yo, pu hem sor abang ta. Ha? Ha, rit he. En don atum la an hekpo. Non abang hem sor abang hedi. Jo. Puja ta. Okay, don atum jo, an heklo. Non abang lo pulo tangte hedi. La puja abang jo. Kapojat dunloklo. Atumi anam lo ni pujo thek thek. Dan li pe hanse rong tu lap. Pare, ok abang e nonsi heklang. Lason lo. Aja dei, puja. Bo la puja he utpat pik an. Okay, don atum, athan abang lo pulo tangte yo dei, keheklo dei. Okay, don atum, an echopo pulo yo. Non abang pulo tangte la puja ta hedi an echoloklo yo. Dei hor na an echopo dei. Athu yo, athu.